bene ragazzi eccoci a un nuovo episodio di triangle strategy dovevamo fare questo livello mischia sono riuscita a far salire un po di cristiani avventi riproviamo allora di scegliere prima i personaggi ma vediamo come posizionarli allora questa la mettiamo mettiamo qua grazie a tutti ok aspetta questa fammela mettere qua sopra dovrei averli posizionati bene allora io direi di non aspettare di prendere gli oggetti perché tanto l'importante è distruggerli subito no Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. No. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 tutti. a tutti. a tutti. i farmaci potenti. a tutti. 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 help me please don't be afraid ok ma ci possiamo dedicare a prendere le altre robe del tesori ok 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 is Grazie a tutti. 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 Buono. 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 Allora. Allora, quest'altro invece... Okay. E... Allora... Qualcuno che... Qualcuno che... è... Allora... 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 Non ce l'ha... Allora... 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 come questo la verità me eludes shall I my fist struck true my turn leave everything to me all right defeat is not an option ha I will end this supper this will hurt it's for life help me please no need to panic it's nothing personal strike while the iron's hot profit comes to the prepare for victory the hunt is on this battle is won allow me I'm a fool back at you and I'm a fool I know that I can do just hold on everyone Grazie a tutti. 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 Time to... Grazie a tutti. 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 e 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 a tutti. ... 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 Ehi, non va bene, dobbiamo far fuori quell'altro, ma stanno uscendo tutti quanti, sta scendendo, ma poi che scendono tutti? Ha mancato. Ma stai facendo, ma stai scendendo. Ma stai scendendo. Ma stai scendendo. Let's play Let's play Take this That must have hurt erica or something wasn't it life must be hard for you being so ugly inside and out how dare you speak to me in such a way I will kill you on the s frost name leggermente incazzata ma non ci ho levato niente I've got this perfect no need to panic it's nothing personal I'll take you on look to my shield Emma l'ha uccisa we'll get them yet behold true power the heavens raise oh this battle is ours take aim victory is ours have another allow me oh this battle is great e lo so che la situazione non è bella grazie noi tu è il lead i must grow slaughter is such sweet fun e voi state bene la bravi i do not miss to further the arcane arts can't hold out much longer right on target no man i Awww. Grazie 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 Ma sti arcieri del cavolo Come ci faccio? Mam resources in qui Comer breach Unimilatore come on now then cool heads shall prevail that's the stuff our hope still burns new power overflows within me this battle is ours victory is ours have another shall I I must refine my skills on the S-Frost name are you enjoying this this stench of battle come at me you're done look at me learning I have to keep going no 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 ma li avvicino tutti quanti no non ce la faccio la faccio la faccio a la faccio la faccio la faccio la faccio la nostra speranza ancora arrucca Sì Prepare yourself. You will not strike me. My fist struck true. Time to take flight. Try this. I might as well enjoy this. Out of my sight. Ma non c'aveva furia quella stronza. Ma non mi fa fuori lì. Mi serve. Ma non mi fa fuori lì. Oh. Oh. For my family. I suppose. Do you know who is there? gli arcieri hanno rotto le scatole no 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 mi faceva pioggia mi faccio un cuore Now then I saw three of that plane as day My fist struck true This battle is ours Take aim Ah The stench of battle No Is that all you got? To victory! Shall we begin? Allow me That's the stuff Time to take action Come on Right on target Looks like I'm up Time to end this Allow me Allow me I don't pull my punches Impressive It isn't over yet We're not done here Ah The stench of battle On the Esfrost name Just die It's only a flesh wound Look to my shield Slaughter is such sweet fun Cool heads shall prevail Biazzi That's the stuff Whatever it takes Enough ma se cosa da dove sono uscita non lo so la natione, la natione non ce l'avrò mai mi attacca a doppio no, no ok, adesso Tickle Show me what you're made of Shall I? I don't pull my punches I'll take it from here And now me We still have this This isn't good Ah, the stench of battle If I must This will do They won't go down easy Ah, I'll take it from here I'll take it from here I'll take it from here You will not strike me Ah, the stench of battle We still have this I got you marked Whatever it takes Take this Ah, that tickled Ah, the stench of battle Non me lo curare Non me lo curare If I must Are you enjoying this? Non me lo curare No, I can't No, I'll take it from this Oh, my God Cioè l'ho mancato. Oh, c'è il contrafotto. Non meno che mi ritengo su di livello nel frattempo. Cioè l'ho mancato. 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 andiamo a morire a canto non ci muovono si questi li curano è inutile qui abbiamo uno che gli cura un altro che gli carica il pt nella nave for my family if I must your highness how kind of you for my family come to this first things first Oh Let's see If I must When did I get so old? I've got you on Ah, the stench is bound How kind of you How kind of you Oh, that one doesn't move No, it doesn't move If I must Ah, the stench still has this You're not getting away Oh I'm a post Bene, have you seen Eh, we have to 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 If I can If I can If I can If I can We have to We have to If I can If I can We have to We have to